Bien, ya va a empezar la prueba de vídeo y quiero enseñarte un poquito cómo va a ser para que lo entiendas, ¿de acuerdo? Ahora mismo he puesto unos auriculares binaurales. ¿Por qué? Porque de esta manera, ¿ves? Para que escuches. De esta manera, estos auriculares se van a hacer sentir cómo estoy yo escuchando. Igual no es la calidad 100% real, porque eso es bastante complicado, pero sí vas a poder hacerte una idea bastante fiel de lo que yo estoy escuchando, cómo se siente tanto la cancelación de ruido, el sonido de ambiente, etcétera. Aprovechando que ya los tengo conectados aquí en este smartphone, ¿de acuerdo? Pues ya que ya están conectados, pues voy a poner en este una serie de vídeos, una serie de músicas, ruidos, para que puedas ver cómo se escucha en cada momento. Y voy a usar este otro smartphone para lo que viene siendo simular ruido, ¿vale? Ahora mismo lo voy a hacer, ¿de acuerdo? Voy a poner ruido de gente en YouTube y ahora mismo lo tendrás que estar escuchando, ¿de acuerdo? Escucho bastante alto, etcétera. Y ahora, para enseñarte todo el proceso, voy a apagar los auriculares. Mira, están apagados, ¿de acuerdo? Y me los voy a poner para que veas lo que silencia simplemente con ponértelos. ¿Qué te parece? La verdad es que silencia bastante. Y eso está bastante guay. Ahora los voy a activar. Creo que era en este botón. Has escuchado el sonidito, ¿no? Guay. Y ya están conectados. Ahí están, se está conectando. Y listo. Ya los tenemos, ¿de acuerdo? Que sepas, en el control de sonido ambiente, si yo le voy a hablar por chat, ahora puedes estar viendo cómo se escucha más porque pone el sonido ambiente cada vez que hablo. Pero lo suyo es quitarlo, porque de esta manera se aísla, voy a bajarlo, se aísla totalmente, ¿vale? Esto para simplemente que lo sepas. Y vamos a ir con las pruebas. Vamos a ir, voy a poner, ahora mismo no he ruido, ¿de acuerdo? Esta es la decisión de ruido, ¿de? Y te voy a poner las pruebas, me voy a poner en YouTube y voy a ponerte una serie de trailers para que puedas ver qué tal son los trailers, ¿de acuerdo? Escuchándolos bien. Así que vamos a ello. Voy a ponerte esto mismo, ¿de acuerdo? Lo vas a poder ver aquí. Y vamos con ello. The Sisterhood draws women from many worlds to advance our species and govern the future. The Imperium is fragile. The Great Houses fight for control. Now is the time to secure the throne and protect the Imperium. Whatever you have to do, however long it takes, promise you'll find your way home. Protect the green place. It's time to take control, Cleo! Ready? Steady! Go! Through your fucking forehead, I suggest you reconsider. I'm about to lose everything that I've ever cared about. Not my fucking problem. Is that what you said when your world went to shit? Come again. This Wolverine let down his entire world.
Acabar este podcast con ganas de vivir. No sé si va a pasar, no lo tengo del todo claro. Hoy, en The Wild Project, su tercera visita. Ponerte rojo como una bombilla, de repente decir, qué soy vergüenza, como una bestia. Qué vergüenza, qué egoísmo, qué individualismo. Y todos ellos, sin que nadie les dijera nada, dijeron, yo voy a coger una botella, porque tengo que dejar, y el colectivo es más pistola en la 100 y te dijeran... Al máximo. ¿Lo puedo acercar? Got a monster inside of me, you better watch out if your enemies. A road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he throws me. He gets cause real big, gets off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, that's the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel it worth their heart in. If you start shit, you be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped to be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. When there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Pues yo creo que es una muy buena prueba, ¿no? De apagar ya esto. Puedes ver que la verdad es que no se escucha nada. Es más, ahora mismo me los voy a quitar porque si no, sí que no me estoy escuchando en absoluto. Son muy buenos, merecen la pena su compra, compatibles con varios dispositivos. Es verdad, ¿no? Ahora pues estoy diciendo, contra unos AirPods Max, estos son más ligeros, son la mitad baratos, para mí suenan muchísimo mejor y bueno, podemos conectar dos dispositivos a la vez, ya has visto, ¿no? Pues podemos conectar un móvil, podemos conectar el ordenador, podemos conectar la tele, lo que queramos. Es verdad, vamos a perder, ¿no?, esa posibilidad de tener todos los dispositivos si tienes todo de Apple, pero esto es la verdad, es que el audio es brutal, no puedo decir nada más, la verdad es que se escuchan muy, muy bien. Y ahora, lo último, para despedirme, voy a poner el micrófono, que bueno, micrófono normal, corriente, no va a ser como me está escuchando ahora, como un Yeti, ¿de acuerdo? Pero bueno, un audio que ahora en la despedida vamos a escuchar. Bien, bueno, pues así es como se escuchan estos auriculares, estos XM5, ¿de acuerdo? Y ya de paso ya despido este vídeo. Como te he dicho, son unos auriculares que la verdad es que sí que recomiendo bastante. Ya has visto que son bonitos, son ligeros, son cómodos de usar. Es verdad que cuestan un dinero, son más de 300 euros, pero tiene una cancelación de ruido increíble, un buen sonido, es compatible con todos los dispositivos sin ningún tipo de problemas, tiene una muy buena aplicación para personalizar el audio y lo más importante es que realmente sí creo que merecen la pena. Así que bueno, con estos micrófonos me despido, creo que escuchan bien, ¿no? Para ser unos micrófonos de auriculares, la verdad es que está bastante bien. Y no quiero despedir este vídeo sin agradecerle a Sony el haberme prestado durante estas 2 semanas, 3 semanas estos auriculares. Les tenía muchísimas ganas y por fin los he podido probar. Y bueno, a ti si tienes alguna duda o lo que sea, pónmelo en los comentarios que intentaré resolvértela, ¿de acuerdo? Así que nada, lo dejo aquí. Espero que te haya servido las muestras de audio y todo lo que he hecho para que sientas realmente cómo se vive con estos auriculares. Y nos vemos aquí en otro vídeo. Hasta luego.